The Little Gents Fostribe менән бергә тәҡдим итәләр. Кедаларҙы һалдым, уйынға әҙер. Нуса, улым, таҫтамалыңды һәм алмаш кейемеңде алырға онотма. Ярар, әсәй. Тағы нимә кәрәк әле? Эйе, әйткәндәй, беренсе ярҙам ҡумтаһын алдыңмы? Алдым, әсәйем. Эйе, һыу өсөн шешәңде килтерәйем. Алмаған булһаң. Әсәйем менән ни булды икән? Ниндәйҙер тулҡынланған. Ярар, әсәй, миңә ваҡыт. Нуса. Бына шулай. Нуса. Футбол мәктәбе. Уҡыусының шәхси мәғлүмәте. Әйҙә әле, ҡапҡаңды һаҡла. Оп! Оп! رحلات أمي منذ سنين آلاما وحنين في منزلنا كان الدفء في منزلنا كان الحب كان العطف كان Уф. Бына шулай. Көт әле, хәҙер ҡыуып етәм. Әйҙә, тип тупты. Афарин. برفق هذه الدمعة يهمس بحنان وبحب أن أعمل وأكون الأفضل دينا الدنيا سعيا همة دينا الدنيا سعيا همة دينا الدنيا سعيا همة أمي سبقتني للجنة. Әсәйем! Әсәйемдең дарыуын килтер! Һыу эс, һыу эс! Мин хәҙер! Эйе, таптым. أكثر ننتظر قدومك يا أمي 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 أمي. رحلت أمي منذ سنين تركت آلاما وحنين في منزلنا كان Бик шәп! Рәхмәт, әсәйем! منزلنا كان الحب كان العطف كان Бары ла яҡшымы? Эйе, әлбиттә, улым. Һинең минең өсөн иң көслө, иң ҡыйыу булыуыңды иҫеңә төшөрөргә теләгәйнем. Улым, мин һинең бар мәсьәләләрҙе лә башҡара алыуыңа ышанам. أبعدت الكلام مسح برفق هذه الدمعة يهمس بحنان وبحب Рәхмәт, әсәйем. ولو أكون Әссәләмү ғәләйкүм. Вәғәләйкүм әссәләм. Әйҙә алға, ағайым. Беҙ һинең менән. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Аллаһ өсөн һеҙҙең тышҡы ҡиәфәтегеҙ түгел, ә саф йөрәгегеҙ һәм ихлас рухығыҙ мөһим. Әсәйем һымаҡ булырға теләйем. Ух, ниндәй көслө! Ағай, ҡара әле! Ул шундай көслө! Эйе, эйе. Ҙурайғас, мин Ғәйри батыр һымаҡ буласаҡмын. Йә, йә. Ғәйри батырҙар кинола ғына була. Бының бары ла уйҙырма, ра. Бына. Ысын Ғәйри батыр ул әсәй. Әсәй? Ул шундай көслө. Хатта эҫелек тә әсәйгә үтмәй. Әгәр ҙә әсәйемдә ғәйри көс булһа, ул миндә лә булырға тейеш. 1, 2. Ой, ой, ой. Әстәғфируллаһил-ғәзим. Һыуҙы кем түкте икән? Ра, ҡояшым минең, ни эшләп йәшендең? Эй, минең бында булыуымды ҡайҙан белдегеҙ? Әсәйем бар нимәне лә күрә. Уның бит күҙҙәре ныҡ үткер. Әсәйем, ғәфү ит мине, зинһар. Мин һинең һымаҡ көслө булырға теләгәйнем. Шуға һыу һауытын күтәргем килде. Эҫе ашты ла тәмләп ҡарағым килә. Мин һинең һымаҡ була аламмы? Әлбиттә, ҡәҙерлем. Һин аҡыллы, һәләтле ҡыҙым. Әсәйең тештәрен таҙартырға бара. Бәлки бергә таҙартырбыҙ. Эйе, эйе. Әсәйемә оҡшаш буласаҡмын. Улайһа киттек. Так. Теш таҙартыу пастаһын бирергәме? Әлбиттә. Үҙеңдеке лә бар бит. Балалар өсөн теш таҙартыу пастаһы. Әсәйеңә оҡшаш булырға теләйһеңме? Әлбиттә, әсәй. Эйе, әсәйем. Ҡыҙым минең. Яҡшылыҡ өсөн яҡшылыҡ бүләк ителәсәк. Таҙалыҡ һаҡлағыҙ. Хәҙер миңә мәктәптә бер ниндәй бактерия ла яҡын килмәҫ. Бер ниндәй ҙә. Мин хатта ямғыр башланмаҫ борон ҡул сатырымды әҙерләнем. Аһа, һинеңсә ямғыр яуамы? Ой, был махсус кейем мине бар микробтарҙан һаҡлаясаҡ. Уҡытыусы һауа торошо үҙгәреүе мөмкин тип әйтте. Беҙгә төрлө микробтар йоғоуы бар. Һиңә барыһы ла аңлашылдымы? Шуға ҡул сатырҙы әҙер тоторға ҡушты. Аңланыңмы, ни өсөн ҡул сатырымды әҙерләгәнемде? Микробтар йоҡмаһын өсөн. Микробтарға ҡаршы бындай ысул менән көрәшергә кәрәкмәй, Ра. Әгәр ҙә микробтарҙан һаҡланырға теләһәң, даими ошоноң менән йыуын. Еҫе ҡалай шәп. Был мускус еҫе. Мускус? Был пәйғәмбәрҙең иң яратҡан еҫе. Хәҙер йыуынам. Шундай наҙлы һәм татлы еҫ. Таҙалыҡ. Ра. Ра. Ра-ра. Эй. Ра. Эй. Әгәр ҙә бейеүеңде дауам итһәң, мәктәпкә һуңлаясаҡһың. Аңланыңмы, Ра? Шуға күрә һәр саҡ таҙа булыр кәрәк. Таҙалыҡ һаҡлағыҙ һәм Аллаһ һеҙҙе яратасаҡ. Рараның беренсе ураҙаһы. Әлхәмдүлилләһ. Нуса, Рара, оҙаҡламай мәзин намаҙға саҡырыр. Тештәрегеҙҙе таҙартығыҙ һәм аҙыҡ өлөштәрен ҡалдырмаҫ өсөн ныҡлап сайҡатығыҙ. Ураҙа тотор өсөн ниәт һәм доғаны онотмағыҙ. Әлбиттә, әсәй. Әсәй. Тағын әҙ генә ҡалды. Әстәғфирулла. Һаман ашайһыңмы, Ра? Кисәге көндән алып сәхәргә саҡлы ашауҙан туҡтамайһың. Арыманыңмы? Был минең беренсе ураҙам. Күберәк ашаған һайын асығыуҙан әҙерәк ыҙаланасаҡмын. Һы, Һин ҡәҙимгесә ашай алаһың. Эсеңде тултырыу мотлаҡ түгел. Аңланыңмы? Мин әле бәләкәс. Онотма, ҡәҙерле ағайым. Аҡланыуыңды әйтәйем. Оҙаҡламай намаҙ ваҡыты етә. Әйҙә, теш таҙартырға. Үҙең генә таҙарт, ә мин һуңғараҡ. Ә? Ни эшләп улай? Һин юрый теш таҙартмайһың, эйеме? Тештәрҙә ҡалған аҙыҡты ашап, асығып ыҙаламаҫ өсөн, шулаймы? Әлбиттә. Эй, киреһенсә, юҡ. Тештәрҙе ашағандан һуң һәм йоҡлар алдынан таҙартырға кәрәк. Теш араһындағы аҙыҡ ураҙа тоторға ярҙам итмәй. Киреһенсә, уның арҡаһында кариес башлана һәм теш аҙаҡ ныҡ ауырта. Сөнки унда бактериялар эләгә. Сәләм, мин теш. Һинең ауыҙыңда йәшәйем. Мине даими таҙартһаң, һәр саҡ һау һәм сағыу булырмын. О! Ә теш таҙартыу өсөн иң яҡшы ваҡыт ҡасан? Ашағандан һуң һәм йоҡлар алдынан мине таҙартырға онотма, хужам. Файҙалы аҙыҡ аша. 6 ай үткән һайын теш табибына йөрө. Һаулыҡ бәхетле тормош нигеҙе. Нимә эшләйһең, Ра? Ни эшләп тешемде таҙартаһың? Теш таҙартырға оноторһоң тип уйланым. Сөнки һин миңә шулай оҙаҡ итеп аңлаттың. Нуса, Рара, оҙаҡламай намаҙ ваҡыты. Тәһәрәт алығыҙ. Әлбиттә, әсәй. Киттек, Рара. Ислам намаҙ кеүек үк файҙалы булған тәһәрәткә һәм ғөсөлгә саҡыра. Шуға теш таҙартыу ҙа ғибәҙәтебеҙҙең өлөшө. Яҡшылыҡ эшләү еңел. Әссәләмәғәләйкүм, әсәйем. Мин өйҙә. Вәғәләйкүм әссәләм, аҡыллым. Әсәй, нимә эшләйһең? Ҡыҙымдың мәктәптән ҡайтыуын көтәм, әлбиттә. Хәлдәрең нисек, бәпесем? Әсәй, беләһеңме? Бөгөн бер әхирәтем мәктәпкә яңы матур артмаҡ аҫып килде. Өҫтөндә ҡуяны ла бар. Миңә шулай ныҡ оҡшаны. Бәлки, миңә лә шундайҙы алырбыҙ. Әммә һинеке лә яңы бит, ҡояшым. Әсәй, минең 2 артмағым булһа, мин уларҙы алмашлап йөрөтөр һәм уларҙан ялҡмаҫ инем. Нишләп ялҡырға ти? Яулығымды ҡара, күрәһеңме? Эйе. Әсәй, һиңә бер яулыҡта йөрөү ялҡытмаймы? Кейемең таҙа һәм яраҡлы булһа, унан ялҡырға кәрәкмәй, аҡыллым. Бынан тыш, был минең яратҡан яулығым. Рара. Эйе, әсәйем. Бөгөн дә ураҙа тотаһыңмы? Әлбиттә, әсәйем. Әлхәмдүлиллаһ. Афарин, бәләкәсем. Йәп-еңел. Етмәҫ ул. Нимә эшләйһең, Ра? Һин бөгөн ҡояш батҡанға тиклем түҙерһеңме? Афарин. Әгәр ҙә ҡояш батҡанға тиклем түҙһәң, был һинеке буласаҡ. Әлхәмдүлилләһ. Бушҡа тотонма. Рәхмәт, ағай. Мин һәр саҡ һинең өсөн доға ҡылам һәм Аллаһтан һине йәннәткә керетеүен һорайым. Амин. Туҡта әле. Был хәләлме? Ҡайҙан алдың ул хәтлем аҡсаны? Әлбиттә хәләл. Аллаһ ебәрҙе миңә был аҡсаны. Аллаһ ебәрҙеме? Был ризыҡ Аллаһтан. Мин был аҡсаны пластик сүп-сарҙы таҙартырға ярҙам иткән өсөн алдым. Шешәләр, шампунь һауыттарын йыйҙым. Ҡыҫҡаһы, бар ҡулдан килгәнен йыйҙым. Әгәр ҙә яңынан йыйһам, тағы бирәсәктәр. Аңлашылды. Ра-ра! Бик яҡшы. Эй, юҡ, артмағым йыртылған. Әнтә, был аҡсалар етер тип уйлайым. Әлхәмдүлиллаһ. Аллаһ ифтарыбыҙ өсөн ризыҡ бирҙе. Әйҙәгеҙ тауарих намаҙын уҡырға әҙерләнәйек. Шулаймы, Нуса, Рара? Әлбиттә, әсәйем. Әсәй, Аллаһ беҙгә тағын ризыҡ ебәрҙе. Эй, ҡояшым, яңы артмаҡ алаһыңмы? Мин был аҡсаларҙы һинең өсөн йыйҙым. Яңы яулыҡ һатып ал. Мәшаллаһ, Рара. Минең хәстәрле ҡыҙым. Аҡсаларыңды үҙеңә ҡалдыр. Рара, һинең өсөн бер нәмә бар. Уҡы әле. Әссәләмәғәләйкүм, ҡәҙерле ҡыҙым. Атайың һәм мин һинең эшһөйәрлегең һәм был көндәрҙә күрһәткән түҙемлегең менән ныҡ ғорурланабыҙ. Һәр яҡшы ғәмәлең үҙе менән яҡшылыҡ килтерә. Был изге Рамаҙан айында Аллаһ иманыңды тағын да нығытыр тип өмөт итәм. Һәр саҡ яҡшылығыңды кешеләргә өләш, йондоҙом. Сөнки ысынында был бит һис ҡыйын түгел. Шундай аҡыллы булып һин атайыңды һәм әсәйеңде бик ҡыуандырҙың. Бының өсөн беҙ һиңә бик рәхмәтле. Был артмаҡ атайыңды һағыныуҙы кәметер тип өмөт итәм. Рара! Вау! Рәхмәт, әсәкәйем! Бик яҡшы. Күрәһеңме, Аллаһ һәр саҡ һүҙендә тора. Әгәр ҙә һиңә нимәлер кәрәкһә, унан һора. Ул һине ҡыуандырыр, иншаллаһ. Ҡара әле, ағайым, бик матур, эйеме? Эйе. Рәхмәт, әсәйем. Бәхетле бул, ҡояшым. Яҡшылыҡ өләшеү бер ҙә ҡыйын түгел. Ихлас ҡылынған яҡшылыҡ мотлаҡ йөрәктәребеҙҙе ҡыуандырыр, иншаллаһ. Ураҙаға әҙерләнеү. Сари-сари, яҡшы тәм баштан беленә. Тропик Һыуыҡ емеш ҡына. еләк тәмдәре менән наҙлан. Ням-ням-ням. Бер-ике боҙ киҫәге һалырға онотма. Һыуһыныңды ҡандыр. Рара! Ой! Беҙҙең һалҡын сәйебеҙҙе Ни булды, тәмләп ағай? ҡара. Нимә эшләйһең? Мин был эсемлектәр тәҡдимнамәһен ҡарай инем. Һәм шулай уҡ уларҙы эскем килеп китте. Һин дөрөҫ әйтәһең. Төрлө эсемлектәр тәҡдимнамәһе күп һәм был аңлата. Һәм был изге Рамаҙан айының яҡынлашыуын аңлата. Рамаҙан етә! Ура! Ура! Әгәр ҙә беҙ тәҡдимнамә ҡараһаҡ, ураҙабыҙ боҙолмаймы? Әлбиттә боҙола. Хатта ҡараған өсөн дә боҙоламы? Әгәр ҙә тәҡдимнамә ҡарауҙан һуң һыу эсһәң, әлбиттә боҙола. Ҡыҙығай, ни эшләп Рамаҙан айында ла төрлө эсемлектәргә тәҡдимнамә күрһәтәләр икән? Был нәфс тип атала, Ра. Улайһа, Рамаҙан айында мин бөтөнләй телевизор ҡарамаясаҡмын. Бик яҡшы, ҡояшым. Аллаһ ризалығы өсөн ураҙа тотһаң, ул һиңә сауабын арттырып бирер, иншаллаһ. Эйе, эйе. Ә миңә ураҙаға әҙерләнергә кәрәк. Нишләп улай күп алдың, ҡыҙым? Әҙерлек бара, әсәй. Ниндәй әҙерлек ул тағын? Ашҡаҙанды ураҙаға әҙерләү. Ураҙаға бындай ысул менән әҙерләнергә кәрәкмәй. Әгәр ҙә ураҙа тотһаң, тик сәхәр һәм ифтар ваҡытында ғына ашай алаһың. Беләм, шуға ла күберәк ашарға тырышам, сөнки аҙаҡ ашай алмам. Дөрөҫ түгел был, Ра. Әгәр ҙә ураҙа тоторға булһаң, сәхәр һәм ифтар ваҡытында ғына ашарға ярай. Эй, бик оҙаҡ ашамаҫмын бит. Индонезияла ураҙа ваҡыты көнөнә 13-14 сәғәт була. Ул иртәнге фәжр намаҙынан башлана һәм ҡояш батҡас та уҡылған мәғриб намаҙына тиклем һуҙыла. 14 сәғәт. 14 сәғәт буйы ураҙа тотоуы ҡыйын түгел. Ҡайһы бер илдәрҙә ураҙа ваҡыты хатта 21 сәғәткә етә. Көнөнә 21 сәғәт. Дөрөҫ. Ураҙа ваҡыты ҡайһы бер илдәрҙә көнөнә 21 сәғәт була. Ә башҡа илдәрҙә 10-11 сәғәттә була. Ураҙа ваҡыты климатҡа һәм ер шарында урынлашҡан урынға ҡарап үҙгәрә. Шуға күрә сәхәр һәм ифтарҙың ваҡыттары төрлө илдәрҙә төрлө була, уңғандарым. Был бит ныҡ оҙаҡ. Әсәй, мин ас ашҡаҙан менән ифтарға саҡлы түҙә алмаҫмын ул. Рара, ҡыҙым, һиңә әле 5 кенә йәш. Ураҙа тоторға өйрәнергә теләһәң, башта ярты көн генә тотоп ҡара. Беләһеңме, Ра, һинең йәшеңдә мин ураҙаны тулыһынса тоттом. Ифтарға тиклем. Ысынмы? Ифтарға саҡлы тоттоңмо? Ә мин асыҡҡанға тиклем. Сәхәр ваҡыты иртәнге фәжр намаҙына тиклем үк башлана бит. Асыҡҡанға тиклем ураҙа тоторға кәрәк тигән ҡағиҙә юҡ. Эх, Рара. Ысынмы? Ысынлап та шундай ҡағиҙә юҡмы? Үҙегеҙҙе ғибәҙәт ҡылырға яйлап өйрәтегеҙ. Ғибәҙәт ҡылыу һеҙҙең өсөн тағы ла рәхәтерәк булһын. Йәшелсәләр файҙаһы. Нуса, Рара, ашарға ваҡыт. Барыһы ла әҙер. Киләм, әсәй. Төшкө аш ваҡыты етте. Хәҙер тәмләп ашайбыҙ. Тамаҡ ялғап алабыҙ. Ашар алдынан бисмилләне әйтергә онотмағыҙ. Әлбиттә, әсәй. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Йәшелсәләрҙе ашап бөтөгөҙ. Мин хәҙер киләм. Нәм-нәм-нәм, бик тәмле. Эй, ағай. Әйҙә алмашайыҡ. Ботто миңә бирәһеңме? Һиңә шпинат бирәм. Ә һин бот бир. Вәт хыялый. Әнтә, әгәр ҙә сәләмәт булғың килһә, шпинат аша. Әйҙә? Эйе. Ой! Рара. Әсәй. Нимә эшләйһең, Ра? Өҫтәп шпинат алырға уйлағайным. Ысынмы? Шпинат өҫтәргә? Һин бит үҙең яңыраҡ ҡына миңә. Эйе, ысын. Сөнки шпинат төрлө витаминдарға бай. Дөрөҫ бит, әсәй? Әлхәмдүлилла. Һин уны ныҡ яратаһың. Ә хәҙер ашап күрһәт әле. Шунан тәмлеме? Ҡалай тәмле! Нимә? Шаяртаңмы? Шпинат шулай оҡшанымы? Тағы ла шпинат. Шулай. Йәшелсәләрҙе күберәк ашарға кәрәк. Шпинаттың ниндәй файҙа килтергәнен беләһегеҙме? Шпинат тәнгә көс һәм һаулыҡ бирә. Дөрөҫ. Ҡөрьәндә лә йәшелсәләр һәм емеш-еләк ашау тураһында күп тапҡыр әйтелә. Сөнки улар бик файҙалы. Әл-Әнғәм сүрәһенең 99-нсы аятында телгә алынған емеш-еләктәрҙе иҫләйһеңме, улым? Бар төр үҫемлектәр: финик, йөҙөм, анар. Афарин. Шпинатта булған витаминдар тән һәм мейе өсөн бик файҙалы. Әйткәндәй, икегеҙ менән дә ауырлы булған саҡта шпинатты бик күп ашаным. Шуға ла мин аҡыллы ҡыҙ икәнмен. Әсәй, зинһар беҙгә көн һайын төрлө-төрлө витаминдарға бай һәм файҙалы булған йәшелсәләр бешер. Әлбиттә, ҡояшым. Һиңә әле генә йәшелсәләр оҡшамай ине бит. Һин уларҙы ҡыҫҡа ваҡыт эсендә ярата башланыңмы? Әллә һаман да шпинатты ҡош ботона алыштырырға теләйһеңме? Юҡ, теләмәйем. Һиндә бер ниндәй ҙә бот юҡ. Ә? Ботом, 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 ботом. Әнтә! Мин бит уны аҙаҡтан ашарға уйлағайным. Эх, әнтә, әнтә. Аллаһ рөхсәт иткән хәләл ризыҡ ашау ҙа ғибәҙәт. Иртәгәгә ҡалдырма. Үҙегеҙҙе ҡулға алығыҙ. Иҫегеҙгә төшөрөргә тырышығыҙ. Был нимә булыуы мөмкин? А. Ҡайһы яуап Ҡауын, дөрөҫ ҡарбуз икән? үҫемлектәре. Б. Йәшелсәләр. В. Емеш-еләк. Г. Ҡолаҡлылар. Әгәр ҙә дөрөҫ яуап бирһәгеҙ, киләһе өлөшкә күсәбеҙ. Шулай итеп, дөрөҫ яуапты көтәйек. Ваҡыт китте. Әстәғәфирулла. Дөрөҫ Аҙанды яуапты ишетмәйһегеҙме көтөгөҙ. әллә? Башҡа каналға күсмәгеҙ. Әйҙәгеҙ әле. Дауам итәбеҙ. Тәһәрәт алығыҙ һәм намаҙ уҡығыҙ. Әсәкәйем, телевизорҙан мәзинде күрһәтмәнеләр бит әле. Аҙанды ишеткәс тә намаҙға ашығырға кәрәк. Хатта телевизорҙан саҡырыу булмаһа ла. Ҡояш батҡас та мәғриб намаҙы ваҡыты етә. Ысынмы, әсәй? Ашыҡ инде, Ра. Ярай. Тәһәрәт алайыҡ. Ҡотлайбыҙ. Әйҙә, Ра. Һеҙ киләһе өлөшкә күстегеҙ. Ҡотлайбыҙ. Ағай, һуңғы өлөш башланды. Һуңғы Һуңғы өлөш. өлөш. Ура! Балалар. Ярай, әсәйем. Ра, әйҙә. Йомаҡтар тапшырыуы тамамланыр. Нуса, һаман да телевизор ҡарайһыңмы? Бар дәрестәреңде лә әҙерләнеңме? Сүрәләрҙе ҡабатларға онотма, яраймы? Әлбиттә, әсәйем. Тағы әҙ генә ҡараһам буламы? Бөгөн ял көнө бит. Ра-ра, һин иртәгәгә аяҡ кейемен әҙерләргә тейешһең, иҫләйһеңме? Эйе, әсәй, һуңғараҡ эшләрмен. Шундай ҡыҙыҡ эй бит. Эйе. Әстәғәфирулла. Өйгә эш баштан сыҡҡан. Ой, башмаҡтарым, улар еүеш бит. Әсәй, зинһар, беҙҙе ғәфү ит. Был башҡа ҡабатланмаҫ. Ял көндәрендә беҙ ялҡауландыҡ шул. Кисә нисә тапҡыр иҫегеҙгә төшөрҙөм, ә һеҙ тыңламанығыҙ. Имам Әл-Бухариҙың хәдистәр йыйынтығында кеше уйламай сарыф иткән ике мәрхәмәт тураһында телгә алына. Уларҙы иҫләйһегеҙме? Һаулыҡ һәм буш ваҡытмы? Һин быны бик яҡшы беләһең. Ә хәҙер был хәдисте тормошта ла ҡуллан инде. Был беҙҙең ваҡытты бушҡа үткәреүҙе аңлата инде. Әстәғәфирулла, әл-ғәҙим, шайтан беҙҙе алдатты. Әсәй, башмаҡтарҙы киптерергә ярҙам ит әле. Миңә өйгә эш эшләргә ярҙам итеш әле. Юҡ, мин арыным, йоҡом килә. Әҙерәк ятып торам. Әсәй, зинһар, өсөн. Улай тимә инде. Улай тимә Әсәйем. инде. Рара, һин минән һуң. Нишләп улай булһын? Мин беренсе һораным. Күрәһеңме, башмаҡтарым еүеш. Тәүҙә мин дәрестәрҙе эшләргә тейеш. Мин тәүҙә. Тәүҙә мин. Әсәйем, мин өсөнсө мәсьәләне аңламаным. Ярар, икегеҙгә лә ярҙам итәм. Бөгөн башҡарырлыҡ эштәреңде иртәгәгә ҡалдырма. Сирле Рара. Әссәләмәғәләйкүм, әсәйем. Мин ҡайттым. Вәғәләйкүм әссәләм. Бисмилла. Туңдырма алдыңмы? Күп ашама, тамағың ауыртыр. Ням-ням. Ням-ням. Теләйһеңме? Һиңә ярамай. Әссәләмәғәләйкүм. Мин өйҙә. Ой. Был нимә ул? Астағфирулла. Ой, был һинме ул, Рара? Һиңә ни булды? Хәлең нисек? Һин нимә? Сөскөргәндә әлхәмдүлилләһ тип әйтергә кәрәк. Ә һиңә йәрхәмүкәлләһ тип яуап бирәләр. Ә һин быға яхдикумуллаһу вә юслиху бәләкум тип әйтәһең. Аһа. Мин уҡығайным, был ябай сөскөрөү генә тип. Унан да артыҡ булмаҫ. Әҙәп менән сөскөрөргә кәрәк. Астағфирулла. Әсәй! Әстәғфирулла. Ҡыҙым, тәнең ҡыҙыу бит. Шулаймы? Туңдырманы күп ашап һыуыҡ тейгән. Танауың да ҡыҙыл. Ауырый башлағанһың, ҡояшым. Ой, миңә тән ҡыҙыулығы кәрәкмәй, Алла. Карауатта ятҡым килмәй. Улай әйтеү килешмәй. Әгәр ҙә тәнең ҡыҙыу икән, был иһә Аллаһтың һине яратыуын аңлата. Ярата? Тән ҡыҙыулығы ла гонаһтарҙы юя. Шундай хәдис бар. Биҙгәк сирен әрләргә лә ярамай. Һин әсәйҙе тыңламайынса хата эшләнең. Һин хатаңды аңлаһын өсөн Аллаһ биҙгәк сирен ебәрҙе. Ҡыҙым, һин доға ҡылып Аллаһтан шифа һора. Йә мәрхәмәтле Аллаһ, миңә биҙгәк сиренән шәбәйеү бир. Башҡа туңдырманы улай күп ашамаҫмын. Ысынмы, Ра? Ихлас вәғәҙә итәһеңме? Башҡа туңдырма ашамайһыңмы? Ныҡ тәмле. Эх, әнте! Насар бесәй! Ағайым, түҙемле бул. Был да һынау. Ауырыу ваҡытта зарланыу бер ниндәй ҙә файҙа килтермәй. Аллаһҡа доға ҡылыу һәм унан шифа һорау хәйерлерәк. Әсә мөхәббәте. Эшләнде. Әнтәгә аҙыҡ бирергә. 2000. Минеңсә, был етергә тейеш. Үҙаллы башҡарып сығырҙар тип ышанам. Нуса, Рара, мин киттем. Ярай, әсәй, киттеңме? Әсәйем, тиҙерәк ҡайт. Мин һеҙҙең өсөн йорт эштәре теҙмәһен яҙҙым. Әгәр ҙә уларҙы эшләһәгеҙ, һеҙҙе шәп бүләк көтә. Шуға күрә был ҡағыҙҙы юғалтмағыҙ. Аңлашылды, әсәй. Яҙылғандың барыһын да эшләрмен һәм әлбиттә бүләк алырмын. Һаран булма, зинһар. Минең дә бүләк алғым килә. Тыңлағыҙ әле мине. Эштәрҙе бергә башҡарһағыҙ, икегеҙ ҙә бүләк алырһығыҙ. Килештекме? Миңә китергә ваҡыт. Ирешмәгеҙ. Әссәләмәғәләйкүм. Вәғәләйкүм әссәләм. Вәғәләйкүм әссәләм. Әһә! Мин бүлмәләрҙе һеперәм, иҙәнде йыуам һәм баҡсаны таҙартам. Барыһы өсөн 20 000 алам. Бына был килем. Ура! Эй! Әсәйем эштәрҙе бергә эшләргә ҡушты. Шуға ла тәҙрәләр йыуған өсөн 2000, һауыт-һаба йыуған өсөн дә 2000, ҡый түккән өсөн дә, әнтәгә аҙыҡ биргән өсөн дә. Бергә күпме сыға? 8000 килеп сыға. Әҙ түгел, Ра. Шулаймы? Әммә һиңә аҡса күберәк эләгә. Ғәҙелһеҙ был. Ярар инде. Улайһа бар эштәрҙе бергә башҡарайыҡ. Һәм аҡсаны тигеҙ бүлербеҙ. Яраймы? Килештек. На-на-на-на-на. На-на-на-на-на. На-на-на-на. На-на. Булды. Был һиңә, аҡыллым. Һайлан әйҙә. Ныҡ арыным. Ой, мин дә. Ой, бар тәнем һыҙлай. Бахыр әсәйем. Ул да шулай арый инде. Астағфирулла. Дөрөҫ әйтәһең. Әсәйем көн һайын бер үҙе быларҙы эшләй бит. Әссәләмәғәләйкүм. Ай-һай. Ой. Барыһын да эшләгәндәр әллә. Нуса, Рара. Әсәй! Бар эштәрҙе лә эшләнегеҙме? Барыһын да эшләнек, әсәйем. Ә ни өсөн хаҡтарын һыҙып ташланығыҙ? Бүләк кәрәкмәйме? Теләйем. Беҙ уларҙы бушлай эшләнек. Һинең өсөн, әсәй. Мәшәллаһ. Һеҙҙе бик ныҡ яратам, тырыш балаларым. Мин дә һине яратам, әсәйем. Мин дә һине яратам, Рара. Һәм һине лә, Нуса. Әсә мөхәббәте ҡояшҡа оҡшаш. Ул бар йылыһын тулыһынса бирә һәм кире бер нәмә лә һорамай.